Божа, мой шлях грахіўны, годны назаўжды, Сын Айца спрадвечны, наймудрэйшы Сын. Яснай праўдай свяці, Божа, верным праз вякі. Знікне боль, трывогі, сум, прамяні журба, бо Ты, Пане, ёсць са мною. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, Твой Сын сваёй ахвярай на крыжы адкупіў нас і ўчыніў сваім народам. Просім Цябе, спашлі Твайму Касцёлу дар еднасці і супакою, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа. Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божай моцай прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці.